Bongo pen chenglok, emethang Nimrokom pen chenglok, emethang ipindeng songkot ilitum choklim akhei pu pensi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta longlo, ningkan 75 plengelo. 1952 aningkan si ilitum kelong 23rd June, ningkan 1952 aningkan si ilitum ke Karbi Anglong Autonomous Council inglong kedo council ke longlo. Non thoi kedo Karbi kedo-an, Silchar, Kamrup, Nagaon, Morigaon, Hojai district lapen ke Biswanath, Jorhat, Golaghat kedo Karbi atum ta solajong kachari ajakong long nangji pu ateng pen kachesong vangbom vangbom pen ilitum Doctor Sarsing Ingti Kathar ke hai non a-CEM lo. Alangli tame ningkan 20 sose alangli chesonglo. Ya alangli khei longri aphan chesongsi, chesong vangbom vangbom pen neli si alangliphan hanglo, lapu kalilo Kathar asangho. Nangli angtan dover pen ke Karbi Anglong arat ba Karbi akhei akesung alam ke nangli klemdet helo. Lasi nangli vanglo chingki chethanlo nang, central government, state government pen neli nangpachingkipo ateng pen alangli ke choningri, alangphan choningri ateng pen, pu Myanmar pen alangphan ingthum damsi dak alangliphan Karbi Anglong vanlo. Halaso ke MLA Dorsing Ronghang lang, EM Lumsing Teron, EM Richard Tokbi, nithom phone ave, longledetlo. CRPF atum neli bang 15 bak do ketoidun. Aphi ke nithom aphi neli kamatha longlo, chipi lo ne pine ko. Hala, tu, la Sarsing CEM akhei do dak order dong ke chipi lo ne pine ko neli kamathalo. Aphi ke nithom aphi longlo. O, chingki chethan longlo. Lasi alangli ta nangtunpo pulo, neli ta choningrilo. Nangli vanglo, chingki chethan nang. Neli Home Minister Amit Shah pen ta chingki-etlo. Chief Minister ta chingki-etlo. Lasi nangtum pen ke central government, state government pen nangtum, nangli vanglo pulote KNLF, PDC, KNLF, UPLA, lapen ke ako, hala, KPLT, la atum pen ta chingkipo pusi Home Minister neliphan nangpulo, nangli vanglote PDC ke a-chief lo, a-chairman lo, halaso ke song neli Ingti Kathar akehai, non ke ilitum Sarsing Ingti, Doctor Sarsing Ingti Kathar akehai vanglo pulote, nelitum chingki chethan pen lamdon chetokpo pu ateng pen, ye central government, state government pen chetok pensi, ye peace. Autonomous Welfare Development Council গঠন কৰা হৈছে। মই পোনপ্ৰথমে কাৰ্বি আংলং বাইদেউ, লগতে আপুনি কি কৰি আছে? কাৰ্বি ৰাইজৰ হৈ পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আৰু লগতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ চেষ্টাৰ ফলত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ছিক্স মিলিটেণ্ট গ্ৰুপছৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি পিচ এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে, শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে, memorandum of settlement. এই মেমৰেণ্ডাম অফ ছেটেলমেণ্টৰ ক্লজত লিখা আছে 3.6 যে 10 ডিষ্ট্ৰিক্ট বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে ৱেলফেয়াৰ অট'নমাছ ডেভেলপমেণ্ট বাইদেউ, পিছলৈ আহিব কথাটো। এই ৱেলফেয়াৰ অট'নমাছ ডেভেলপমেণ্ট কাউন্সিলৰ আজি গঠন কৰা হৈ গ'ল। ডক্টৰ চাৰসিং ইংতি কাথাৰৰ নেতৃত্বত 26 জনীয়া গঠন কৰা হৈছে। গঠন কৰা সদস্য সদস্যা আছে, তাতে EM ছয়জন আছে, অধ্যক্ষ উপাধ্যক্ষ আছে, ডেপুটি চিফো আছে, গোটেইখিনি গঠন কৰা হৈছে। পোন প্ৰথমবাৰ অসম চৰকাৰৰ বাজেটত, এই বাজেটত ৱেলফেয়াৰ Autonomous Councilৰ কাৰণে পুঁজি 50 কোটি টকা ধাৰ্য কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ যে অসমখনত স্থায়ী শান্তি আমাৰ স্বাৰ্থত, অসমখনত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক বৰ অসম কৰাৰ স্বাৰ্থত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া চেষ্টাৰ ফলত গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি কৰা কাৰণে আজি এই গঠন কৰিব সক্ষম হৈছে। তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি ৰাইজৰ হৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি ইয়াত বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, সেই কাৰ্যসূচী ইয়াত হাইকোৰ্টৰ এতিয়ালৈকে ছাব জুডিচ হৈ আছে। ছাব জুডিচ হৈ থকা সময়ত, গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ কেছ চলি থকা সময়ত কোনো এভিকশ্যন কৰা নহ'ব। কাৰণ এভিকশ্যন আমি কৰিব পাৰোঁ, কিন্তু law and order আমাক নিদিব, পুলিচ আমাক নিদিব, CRPF আমাক ছাপোৰ্ট নকৰিব। যে law and order যদি সমৰ্থন নকৰে, তেনেহ'লে PGR VGRটো আমি ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে PGR VGR এতিয়ালৈকে হাইকোৰ্টৰ পৰা যদি দিয়া হৈ গ'ল, এতিয়া ৰিট পিটিশ্যন এতিয়ালৈকে আছে, বাকীবিলাকৰ শেষ হৈ গ'ল। কিন্তু কিছুমান সংগঠন আৰু ব্যক্তিগত তাত হাইকোৰ্টত চলি থকাৰ কাৰণে এতিয়া ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে আমাক এই ইভিকশ্যনত বাধা দিয়াৰ কাৰণে আমি ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে। যেতিয়া কোৰ্টৰ পৰা ক্লিন চিট হ'ব, তেতিয়া আমি ইভিকশ্যন কৰিম।